Naimbaga bigatay amin kakabsat, at datayon iti may kainem, a Domingo ti panagungar. Daytoy nasantuan na misa, intay man nga rudanggayan, ti panagyaman da Pilar Kodjamat, special intention the Dr. and Mrs. Louis Bendia, ni Maria Cristina Chanco and family, special intention ni Maria Rhea Teres Lasaga, panagyaman ni Mr. and Mrs. Mario Lasaga and family. Intaymet nga ro di kararagan, ti Kararwada Maria, Clara Habok, Pedro Habok Sr., Alfredo Lasaga. Ti Kararwada Erlinda, Jaime Buenvenido Sr., Elena Gloria Joel. Ni Pedro Gieb, Norma, Angelita Kodjamat, Florentino Esperita. Ni Mary Ann Gieb, Pedro Gieb, Norma Anacleta Mortela. Asuncion Gracia, Rodela, Regondina, Catalina. Ti Kararwani Herminia, ti Kararwani Sotera.
Akayo amin nga umidi, hintay amin idere. Iyayat ni Diyos sa nasudi, tuyal dawan hapiri. Daytoy ti aldaw, dagiti tambur ken gitara, agtukar tayag kanta, idanggay tayintay sala, ragragsak tay ken kuana, daytoy ti aldaw, ngay naramid ti Apong, umay kayo, agragsak tayo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat ti Dios inawagan na tayo nga agayat, mangited ti ayat na, kadagiti kakabsat na, kadagiti panagserbi tayo, ti trabaho tayo, dagiti akem tayo. Dapat nga buhusan tayo iti ayat. Tayo so ti inaramid ni Kristo, idi may anatay, tapno isalakan na tayo, impakita na ti pudpudno nga ayat. Agdaydayaw tayo nga rod ken kuana, tapno nga rod maikarita ang makirano iti dati na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Datay amin ko na tayo, agkonpesarak iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasi akin Santa Maria agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, ket kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Kristo ka siyan na pagkawalin ka, di mo'y pangos, akin ka siya.
iti katawan. Gloria iti Diyos, iti katawan. Gloria iti Diyos, iti katawan. Gloria iti Diyos, iti katawan. Uy nakakaya kadagiti at tawa na imbak ibanan na nakem na ibunan na daka ikan mo daka pagrupa banda ka daydaya wenda ka agiyaman kam kenita gatutin na indak na nadayan Diyos na ilangitan ngagi, Diyos sama man nakabaling namin, ket sika ni Yesu Cristo, buong butong anak. Diyos nga apo kordero ti Diyos, kinanak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti katawan. Gloria iti Diyos, iti katawan. Sikawangika, kadagiti basbasul tinubo kasiyan na kami kasiyan na kami sikawangika kadagiti basbasul tinubo awatem kakaytoy arararaoni ken si tutugaw ti manalawang iyaman kasiyan na kami kasiyan na kami Gloria iti Diyos iti katawan Gloria iti Diyos iti katawan Yan ta'y siksikan o Jesu Cristo inasakuan siksikaw ako siksikat ikaw ititimpuyo ti Espiritu Santo iti gloria iti Diyos Amae Gloria iti Diyos iti katawan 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 Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, aramidem kadi anapas netisengpet mi, amang rambak iti dati nagasat nga aldaw ti panagungar ti Apo. Ipaay mo kuma, tadi panangilaglagip mi iti daytoy a misteryo.
ipaltiing na tinasingpet a panagbiag ni. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw terami dagiti apostoles. Idi sumrek ni Pedro, sinabat ni Cornelio ang nagparintumeng, ket nagrukbab ti sangwanan na. Ngem pinatakder ni Pedro ket kinunana. Tumakder ka, tatao akmet akas ken ka. Kalpasan na, nagsao ni Pedro. Makita kon nga awan tao nga idumduma ti Dios. Awaten na ti siya sinuman nga agbuteng ken kuana, ken nagaramid iti nalinteg, uray anya nasyon tinagtaudan na. Madama pay laeng agsasao ni Pedro, idibimaba ti Espiritu Santo, kaday ti amin nga agdengdengeg iti mensahe. Nasdaaw dagiti mamati a Hodyo a kinakuyog ni Pedro, ang naggapu ijay Joppe, gapu ta inted met ti Dios ti Espiritu Santo kadagiti hentil. Tanangegda nga agsasao kadagiti sabali a pagsasao, kanitantanukda ti Dios. Kinunangarod ni Pedro, inawat dagitoy a tattao ti Espiritu Santo, akasmet ti panangawat tayo idi. Adda aya makaipari ti panakabunyagda iti danum, iti kasta, imbilin na mabunyagan da itinagan ni Hesu Kristo. Alpasan na, dinawat da ken Pedro, makipagyan kadakwada, iti sumagmamano nga aldaw. Ti sao ti Apo. Impakamo ti Apo kadagiti pagilian, ti panakabalin na amangi salakan. Kantaan yu ti Apo iti baro a kanta, gapu kaday tinakaskas daaw ngay naramid na. Nagunod na ti balaygi babaen ti bileg, ken tinasantuan a panakabalin na. Inwaragawag ti Apo ti panagbalay gina. Impakamuna kaday ti pagilian ti panakabalin na amang isalakan. Tinungpal na ti Karina kadagiti Israelita. Nalagip na ti Asina ken kinapudno na kadakwada. Nakita dagiti tattao ti amin adiso ti panagbalaygi ti Dios tayo. Idiriyo da kayo amin adaga, ti pagdaydayaw yu iti Apo, itanok yu kaday ti kanta, ken diri ti rag-o. Ti may basa na adaw iti umuna surat ni San Juan. Ay ayate kagagayem, agiin nayat tayo. Agsipod tati ayat agtaod iti Diyos. Anak ti Diyos ti siya sinuman nga gayat. Ket muna ti Diyos. Ti saan nga gayat, saan nang ammo ti Diyos, tati Diyos ayat. Kastoy ti panangipakita ti Diyos nga ay ayaten na tayo. Imbaon na dito'y lubong ti kakaysunang anak na. Tapno maadaan tayo ti biag gapuken kuana. Daytoy ti pudno akay papanan ti iyat. Saan nagapu ta inayat na tayo ti Diyos, no diket inayayat na tayo, ta imbaon na ti anak na, apakapakawanan dagiti basol tayo. Ti sao ti Apo. Iti puso'y kay luka, kadagiti balikasa ko. Alleluia, alleluia, alleluia. Datayo nga anak ti Ama, hintay Inumbe gasita tal na panagkay sa
ipakita isot marislay nga anak na iti puso intay lokta kadagiti balika sa nasantuan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kumakada kayo. Sa kumamit. Ti nakiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria, tinipaiken kao. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na ayaten kayo akas ti panagayat ti ama kanyak. Agtalinaed kayo iti ayat ko. Notong palin nyo dagiti bilin ko. Agtalinaed kayo iti ayat ko. Akas ti panangtongpal ko kadagiti bilin ni amak. Ket agtaengak iti ayat na. Imbagak daytoy tapno ti ragsak ko adda kumakada kayo. Ket naan-anay kumatiragsak yo. Daytoy ti bilin ko. Agiinnayat kayo akas ti panagayat ko kada kayo. Ti katanukan nga ayat nga ipakita ti maysa a tao, iso ti panangipaay na ti biyag na para kadagiti gagayem na. Da kayo dagiti gagayem ko notong palin nyo ti ibilin ko. Saanin nga adipen ti panangawag ko kada kayo. Ta saan nga ammo ti adipen ti aramidan ti apo na. Ngem awagan kayo iti gagayem. Taimpa kaamok kada kayo ti amin anangig ko ken amak. Saan ada kayo tinangpili kanyak no dikat siyak tinangpili kada kayo. Dinutukan kayo amapan ken agbunga iti ado. Ket manayon kumati bunga yo. Iti kasta itedto ti ama kada kayo ti anyaman adawaten nyo ken kuana itinagan ko. Daytoy nga rod ti bilin ko kada kayo agiin nayat kayo. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Ngayon, tinipaiken kao. Good morning. Datay nga Pilipino na patagti tawid. Talaga nga no tawid ko na tayo. Danto pa'y oray lang nga adda agdidin na rom agtitin nagbat. No daduma ka da kaslahan nga pulos nga maikat ita west dagita dadakkel nga countries dagita Amerika kada Canada awan ti tawid kanya da dagita ila Pilipino nga the giant ti agtitinawid ngam isudan ngay di kultura da ngay sistema da nga no nag-18 pimanawan nagbasa pagbasaan da makamunto biagdan dagiti pundar dagiti agasawa ilako danton enjoyan da biagdan apan danto agyan di home care wano saan no handa nga matay da nga haanda nga nyanaganan handa malako alaen to ti gobyerno dijay sanikwada alaen ti gobyerno haan nga alaen dijay han mga ipatawid dijay kadagadi anak no ko baybay andan to no kan gobyerno to ti mangalan datayo met apo aging gakin angged apong ti apong aging ti apong na ibusto ti apongan ad tawidan to paylaan dapat dagiti simbaan nga ko indunar ti naganak mayat paylaeng mat after how many generations san ka addan to dalat dagiti apong nga to manor bagi mi dayta pandan to alaen ndi jay daga nga nakabay bayagan nga naka kasdi adu ti kasdi sakit tayo sakit anya mo kultura sakit whatever nya kamo ti tawag na da kami gagaputa sang pulo kami magkakabsat di sakbay nga matay ni inang mi kunan sang pulo kay kakabsat bingayon tayo daytoy dagatayaw kunana gagaputa padi akmet kunak nga siyamlatan won daytoy likod ti dagatayaw kunana ang adda siya nga masitera nga daga so di jay so ano ri siya pul mabaling ko iyawid amet joke di Facebook day jay won di jay napatag kanya kanya tayo napatag ti tawid way talaga nga nubabalbali handang mailako ti tawid takukuha kasla ko tawid nga rod kana inya na ganan na nakaununag ti puso tayo iti tawid ngam amuyo kakabsat ni Apo Jesus idi pumanaw daytoy setting na daytoy ebanghelyo tayo ka ebanghelyo ni San Juan sakbay nga matayon or sakbay nga umuli sa dilangit
Binilin na dagiti kakaanakan na, ay dagiti kakaanakan na, dagiti adalan na. Di mo da tayo numatayon di taon ka, may kayon. Dahil titawid mo, manipod timangga, gadjay, waig. Si kamot ito, gadjay, taltalon. Iso na binilin na ida, nga mahaan asan ni kwa. Anya timbilin na kadakwada, haan asan ni kwa. Relationship. Ngiti ko na agiin na yat. Handa nga ko na nga, kukam to jay, Corinto, bagyom to di Samaria, bagyom to di Pilipinas, handa nga ibaga kadagiti adalan, bagyom to di Espanyahaan. Ti imbilin na, impatawid na kadakwada, ayat. Kita inyo, sabsabali niya. Datayo aga kasla nagalas mga naganak. Kasla di kultura tayo nga kakasla nagalas, di naganak nga awan ti maipatawid na. Iti anak na. Iso nga dagitay padpada nga awanan ti madagdaga, ti ikarkarigatan da, pagbasaan da, ta isunto, ti tawid yung nga antopolos nga pukaw. Taday daga nga ipatawid mo, mabalin nga mapukaw, apaya, adda dagiti akin prinsipyo ti biyag, no kaya mo ti bumanang, agawom di ti tulaw. Nya mo dejay. Dejay kano ti. Kung nana di Facebook, gusto mong yumama, biglang yaman, agawin mo yung titulo. Kung nana di nagloko damat niya. Jadi dyan, no, datayo na awan may ipatawid mo, anya ti pagsasautay, datay nga Ilocano, anya ti pagsasautayo, adal, agbasa kayo, tadaytoy, ti mabalin mi nga ipatawid, kada kayo. Dahil ti kay pagsasautayo dagiti padak nga awan ti madagdagana. Kada tamat ni Apo Isos idi agbilinan. Anya ti kunana haan asan ni kwa. Ayat. Agiin nayat kayo akas ti panagayat ko kada kayo. Dahil ti impatawid na iso nga datayo met ng tinaglakam dahil ang ayat kalpasan nga natayon, nagungaren, imulanan, dahil nga ayat na iraman tayo iti dahil nga klase ti ayat. Ga ko na nga ti maikadwa nga maibasa, ga po ti kastaunay apan nagayat ti Diyos iti lubong, maikadwa ka di dayjay. Nya? Kastaunay ti panagayat ti Diyos ti lubong, inyag na ti kakaiso na nga anak na because of that love. Iso nga dayjay ti universal nga tawid tayo met, na iraman tayo iti dayta nga ayat. Iso nga na ti kapatgan nga tawid mo, iso dayta kunana ayat. Haan nga sansan ni kwa. Sino dagiti santo nga pagtuladan tayo? Centuries of the Child Jesus, hanyulip-lipatan, lagi pon tayo lataat, dagiti sa santo, apaya, handa Diyos, nga kas kung kunayong agpilpilosopo, tattao da, ngam adda extraordinary, abiyag da, nga mabalin tayo at tuladen, isogar nga pagtuladan tayo, ida. The centuries of the Child Jesus, ubing, nagmadre, agsaksakit, anya ti kunana, anya ti awag na my vocation is love. Tinakaayabak, agayat. Ni Mother Teresa of Calcutta, kunana, doing ordinary things with extraordinary love. Aramidon tayo, dagitay banbanag, ordinaryo abanag, ngam addaan ti nabarayuboy na aglaplaposanan nga ayat. Kas ano ti agayat, dayan, doing ordinary things with extraordinary love. Nisa nga agluhalo kayo, maten atap no maaddaan tayo iti todo, tarumabaw ti ubbog. Amo yun jay pagalaan ti danom may jay pagkunnutan di generator may awan makunnot na naibusan. So nga tatay agsasaduak nga mangiyulig jay pamadakil nga timbati yulig ijay kwarto. Po doing ordinary things with extraordinary love. May kadwa nga to kadyagdan hangis extraordinary hangis mo dato intira ka mga ayat. Un extraordinary love mapan dumano na kaya gleng-gleng eta kon adda pa lamay sa nga timba manan. Yan ay nagbabasit aman banag, ngam ikan tayo iti aya. Iso nga tatay, umay ka makimisa, siya atam mo ti agtutbras, apaya, extraordinary love mo, takaabay mo, ti apad na kumaking ka, word, ganana mo. Dahil nagbabasit abanag, kunana, agmunag pa iso.
Ti ayat nga inted na kada tayo, na Dios Caritas es kunan ni Saint Benedict, former Pope tayo, Saint Benedict the 16 anya ti kunana. Ti ayat ti Dios inbilin na kadagiti adalan na isudaya ti bilin. Ngem kalpasan ni Kristo ang nagungaran. Haan tayon nga agtungtong pal iti dayta nga bilin. Ni nga agayat ka ti kabsat mo kunana haanen. No agayat kan, sungsong batam laengen, di ayat ti Diyos nga impatawid na, imula na kada tayo. Isong ano na iyanak kan, addan ayat king ka. Masibsibugan day ta. Sino ti mang sibsibog no daduma matay, apaya, maabak, aba, ado ti mang patay. Adumat ati bakterya na mga mang patay day ta nga ayat, adumat ati igges na nga mang kot-kot matamatay day ta nga na imula. Ngam ti Espiritu Santo isulat ta ti mang sibsibog kanya tayo. Dadto yung harod ti the love of the Father and the Son. Ti ayat ti Ama kin ti Anak. Isu day ta ti Espiritu Santo. Isu ti mang bibiyag kanya tayo. No, isu ti tinawid tayo day ta nga ayat. Isu ti mang panpanagnag. Isu ti mang panpadagdag. Isu ti mang idurduron kanya tayo lata. No, addapan nakaupay ti Espiritu Santo. Ikkan na tayo lata tinamnama. No, adda pa nagkapsot, itid na jipigsa. No, adda guran-gura, ipaay na lat na ti kapyakan. Day tangarod ti bunga ti Espiritu Santo, kada sagot ti Espiritu Santo, kada tayo. Kakunana ti umuna nga maibasa, ti saan nga makaammo, umuna ba di jay? Ti saan nga makaammo iti Diyos, saan na nga ammo ti agayat? Naglaka. Taapay, ti Diyos kat, ayat. Laman. Tihaan nga makaammo ti Diyos, haan na ammo ti agayat. Ngamin ti Diyos ket ayat. Kas ano ti agayat? Masapol ka di nga extraordinary love? No, baliktad. Ordinary things. Ordinaryo abanbanag. Ngam adda extraordinary love na. Iso nga uray agapa kayo kin nila kay mo, ikam ti ayat na, apay ngamen nga nagbarteg ka. Kasi ang ngamen dito, adda ay gapo ta ay ayatam, hala agules ka. Gapo ta kagurguran nila kay mo nga mamartag, daytoy ti pulutan mao. Kuna pinulutan naman amin na si Daenan. Ikam ti ayat naman, pinulutanan nyo mo ta si Daenan. Padasin yung tuman. Na agaapa kayo nga addaan ayat. Wow, nagganas nga tanya. Lagin narit kayo. Kasano nga tama nga agmaritis, kasano nga tamo ti agmaritis nga addaan ayat. Oy, amom isuna, nagtangsay. Apaan. Ajak ammo. Yung ordinary things, hindi extraordinary love. Haan nga ti requirements na ti agayat ka masapol nga kunakon nga apang ka-admission ni jay. Agpatader ka tinadakkel nga banag. Masapol nga adda sanikwam mismo tapno laeng maipaay mo ti ayat haan. Dagiti babasit nga banbanag, dagiti ordinary a banag, mabalin tayo nga aramiden ngem nabuhusan iti ayat. Kung ko nakarot tayo agluluhalo ak nasla makonsensya akpay, apaya. Kadan sa mo dagitay misak no daduma nga kasla kurang di ayat. Tadda mo dagitay gundaway nga adanayon na mga nasulit mat na banugak nang ronan dagitay mapanmumisaan ka nakamisuot awang pay ganas ang makakita. Tiltilitek la umis-isem nakamisuot da amin siyakla nakaisam. Hindi nagbabasit aba, nagala ko matatang. Apay nga di mo ipapati, apay nga mo si bugan ti ayat. Pero kasi pa nagkanta tayo. Nagsimple nga banag. Ngam no addaan ti ayat. Mayat. Ngam no sa bali di focus mo nga di ka pa'y makapokus nga. Uri na pa nagkantang di ka masaysaya atin. Ay kakasta nga kasta tabiyag mo ginggana nga pumusay kan. Napadasam tinagayat. Awan sa pa'y ayat na titiraba. Awan pa'y ayat na titirabahom. Ayan mo nga ruden. Awan pa'y ayat na di inaramid mo. Awan nga ruden.
So ako na ni St. Teresa of the Child Jesus, my vocation is love. Naununag ngamin ti spiritualidad na dagitoy. Isudat mo na nga kasla nang ipari natin na ununag nga ayat ken ni Apo Jesus. Iso nga tinakaawagak dito'y lubong ko nanan. Awanin sa bali a mission ko. Love. Ni may Mother Teresa of Calcutta ko na naman, dijay, aramidan dagiti ordinaryo abanag nga na addaan tinabarayuboy nga ayat, iso nga uray pala di panangibabak ko matimay ako, wow, with love. Si kamo may ka nagbaso, kasla ka lang, nakangin-ngin na tamay ka, kasla ka lang nangiposipos-ipos kada. Dagiti kung kunatayo, dijay nga dagiti, o nagbabasitan nga banbanag, nga mabalin tayo nga buhusan iti ayat. Ay na birukam, hindi ta pamilyam. 24/7. Sika nga ama, napnap no ti ayat. Sika nga ina, napnap no ti ayat. Nga nagmayat nga rinaan nga daya pamilya, napunpun no ti ayat. It's good to be strict sometimes kuna nga rodi may pading may kanya imyan kanya dinamisan nga magayam ko. It's good to be strict sometimes. But it's better, always better to be kind. Always. Madamot ay stricto ngam damay mayat lata. Dijay, makinaman ang nga asi kinaanos. Takas jay nga rod tibiyag tayo. Agpay sumat adda dagitay prinsipyo tayo nga masapol nga wan. Ngam na may mayat lata no agari iti ayat. Na may mayat lata no rumimbaw. Dijay ayat. Taapay nga rod. Apay nga rumimbaw ti ayat. Diyos nga rod. No mamati ka kini Apo Jesus, mamati ka kini Apo Diyos, rumimbaw tulat taday jay. Ayat, agarin tulat taday ayat. Iso nga nagmayat mo dati kunana niya, di ebanghelyo tayo. Ibagak da ito'y, tapno ti ragsak ko adda ko makada kayo. No na niya naganan, no na naawatan tayo nga nasaya at di nga paset na. Ibagak da ito'y tapno ti ragsak ko adda ko makada kayo. Ket na anay kumamot ti ragsak yo, anya da ti ragsak ti Diyos, love. No nagayat ka, maragragsakan ni nga po Diyos. Na tumangsit ka, sino maragragsakan? Hayaan mo kun Wala pa dasang. Naging bubukod ka, sino maragragsakan? Kakontra ti ayat. Selfishness, naging bubukod, sino maragragsakan? Hangan niya po Diyos. Tay kalaban. Kumarit ka. Yatay no adda mangikospil kan yam tumangsit ka. Sino maragragsakan? Sa bali hangan ni Apo Diyos. Hala kakabsat. Iti dito nga panagbiag tayo. Nakabaybayagan nga bilin na. Tatan song batan tayo. Mano nga percent mo di response mo, mano nga percent mo di jay panang subalit mo dahil nga ayat ti Diyos nga imula na, nanipod pa'y naiyanak tayo before pa'y nakamulan dahil nga ayat. Sibsibugan ka diti Espiritu Santo dahil nga ayat tayo. Nga no agkapsot dahil nga ayat. Adda ka diti Espiritu Santo palubusam ka di nga mangitad ti pigsa namnama. No maupupay adda ka di namnama. No adda anti panagrigat maadda ka di agapukan niya na ti Espiritu Santo nga mangsibsibog dahil nga tipigsa, mangitad tipigsa. No adda guran-gura, adda ka di itid na laeng nga kapya. No adda kinaman naging bubukod, ririingan ka di ti Espiritu Santo matapusokin panunot mo nga haan masapol apara kadakwada. Nagmayat di ko na ni St. Teresa of the Child Jesus, my vocation is love tinakaaya bakit? Agayat. The best nga tawid ayat. Anya ti sibug na dagiti sagot ti Espiritu Santo nga adda kada tayo. I love you all. Kita nyo kayat niya. Do you love me? As dagan father or anusan da kalaeng gana. Kapot mayalis kamutan. Ada diya matlaeng wen dagiti ikarkarigatan tayo dahil nga kaawis ni Apo Jesus. Sa dinno man sino ti umunang aglakam. Familyam. Di karubam. Kabalay mo. Haan nga ijay adayo. Madi adi as laka dakat yung nagtisimbaan mo na dadya trabahom ka. Wow, extraordinary lang. Ngam ijay pamilyam ka bagsak na madia.
Bangking sakbay mo maited di pudpud no nga ayat ijay trabaho kadagiti partners mo ijay iti uneg ti simbaan mo ijay pay uneg ti pamilya at ti umuna nga pangipari na am dayta nga ayat mo katingarod karigatan nga ayaten kanila kay mo haan narigrigat man nga ayaten ni bakit maun hindi ka mau. Hindi jati kung kunana, sakbay mo nga iruar day nga ayat, ijayan a unag ti pagtaengan. Kung kunatay nga rod uray, di jay sisa tayon. Ijayan ano mariri nadan nalaka nga rumwar. Ngano ijay nga mismo nga makaruar, dimpay amo makikaaroba. Amon pay mangayat kanya makaaroba. Inya lang nga rodan, kanunto nga rumwar day nga ayat. Nalaka kabsat, nagmayat di kunana, subyanan tayo. Ti haan nga makaamukin ni Apo Diyos, haan na nga ammo ti nagayat. Pagrukodan, di ti measure na. Iso nga no, narabaw di ayat mo, baka narabaw pa di pan nakaamong kini Apo Diyos. No, narabaw di jay ayat mo, baka kurang pa'y hampay unay nga imunag. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Hesu Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao diti napaypayso a Diyos, naiyanak san anaparswa, Diyos sa kasmatlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, immulog ang naggapo sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamet anailan sa iti krus gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan na surat, imulit sa dilangit ket si tutugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti propetas mamati akmet ti iglesia may maysa santa katolika ken apostolika ipaduyak-yak ko ti may maysa a bunyag apakapakawanan dagiti basbasol namnamaek ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umararaw iti ama tayo ana ilangitan ta iso ti gubwayan ti amin nga imbag. Umasideg tayo iti arpad na, tapno denggan na dagiti araw tayo, kat iti tonggal panggep ko na tayo, apo denggan na kamkadi. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti simbahan tayo, tapno patinayon kumati kinasanto ken kinaregta nga agserbi iti Dios ken iti simbahan tayo. Kumararag tayo ti Apo. Apo denggan na kamkadi. Agpaay kadagiti agpanpanday iti linteg, nang runa dito'y pagilyan tayo, tapno ipamaysada ti panakaisardeng dagiti agraraira a krimen, amang dadael iti moralidad ken kagimungan tayo. Kumararag tayo ti Apo. Agpaay kadagiti masaksakit ken dagiti addaan sa gubanit, tapno ited ti Apo tinananaya kired, pigsa ken pammatida amang saranget kadagiti apannubok ti biag. Kumararag tayo ti Apo. Agpaay kada tayo amin anatipon-tipon ita, tapno agtalinaed ti grasya ti Apo iti panunot, puso ken nakem tayo, ket agbalin tayo apagwadan kadagiti amin na Kristiyano. Kumararag tayo ti Apo. Agpaay kadagiti amin na minatay tayo, tapno babaen ti kararag dagiti kararag tayo, magunod da kumatag nanayo na panaginana.
kumararag tayo ti Apong. Udinggan na kam kadi. Agulimek tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apangget. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Ama aman nakabalin amin si kalaeng tinamnama ken kamang mi ipangag mo ket patgam dagiti sumagmamano adaw dawatin mi ken kagapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Idapon iken ka, bungat linglingit ni. Idapon iken ka, bungat panbanog mi. Wen idapon iken ka, mo at saksagot mi. Tawan sa bali amay daton mi, akin ka po amay kari. Idaton miken ka, unoy mi. Idaton miken ka, arararaw mi. Wen idaton miken ka, asasud mi. Tawan sa bali amay daton mi, akin ka po amay kari. Idaton miken ka, puso mi. Idaton miken ka, daytoy biyag mi. Wen idaton miken ka, aminangin mi. Tawan sa bali amay daton mi, aken ka po amay kari. kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagiti adaton tayo makaay-ayo kumaay ti Dios Ama aman nakabalin amin. Iya po akin lang kung madagiti akin kita imon. Kahit may paaya pa kay Dedeyawan, ken pa kay Gloria ang tinagana, ken kasama ito pagimbagan tayo, ken ti kadagukan, ken San Juan ni Iglesia. Ipaay mo kadapo ta dumanon ken ka dagiti karkararag ken sakripisyo mi. Tapno babaen ta imbag mo madalusan kami. Ket maikari kami ang makiranod kadagiti sakramento at audan ti pannakapasanto mi gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta ko ma'am, Itag-ayo dagita puspuso yo. stag itiya. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karigit rumbe. Pudno unay ang maikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo. Ibunan nagmiapo dagiti pakaidaydayawam. Ngem nang runa unay iti dayti a tiyempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Tababaen ti panangidaton na ti bagina iti krus. Intong palna dagiti sakripisyo ti daan atulag. Ket iti panangidaton na ti bagina ken katapno maisalakan kami. Isumet laengen tinagserbi apadi altar ken kordero anay sakripisyo.
Anansata agrag o ti sangalubungan, iti pan nakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar, kat dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ikantada ti imno ti pan nakaidaydayaw mo, kat kunada adi agsarday. Santo Santo Diabo, a Diyos dagiti amin na parswa, ti langit kandagan apnuda, iti pakaidaydayawan. Sana iti kagawad, madaydayaw ti umay, itinagat ti Apo. Hosana, Hosana, iti Pudnoon ay Apo, abiig ka kinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin a kinasanto. Dawaten mi nga rod, ti paay mo, ta Espiritu, mamang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kat paay mo, ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Iso idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik iso mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken agnanayon at ulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy, akin hapay mangan kami. Ken iti daytoy, akalis uminom kami. Iparangarang mi, Ti papatay mo, Apo, aging daini, yay mo. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, kadagserbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami makirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam Apo ti iglesia manaisak na piti sangalubungan, kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taraniag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat magiranod kam to kenenggasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles kan dagiti amin asa santo isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga makikadwa kam to kadmet kadakwada
Amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Alleluia. Hintay umararaw iti ama, kadwalwan tayo ti kararag na insuro ni Apo Esos kada tayo. Mamigada sa langit, madaydayaw mahinagan mo, lumben ipagaya, matungkat hinagan mo, dito'y daga sa langit, when dito'y daga sa langit. Iben malakang iadang ito'y ikanan miki, patinayin maldaw pagkawin kaiti, basbasulmi, akasne pamakawani. Ibasul dagiti nakabasul kada kami, di nakamet baybay au manugo, iti suliso, iti salaman ka, dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada siya ayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, kaniti yaay na Heso Kristo anang isalakan kada kami. Tuang tituray, ipan nakabangin kendaya, itiang nanayon na din, huwag sarday. O Apo Meso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya ngaggapukan niyak tited ko kada kayo. Saan ka dadagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, katkas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kangagbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Itinapakumbaba, itinapnon ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Cordero di Dios, lamang ikaw, kadagiti basbasul, ilumo, kasiyan na kami.
basbasul Ginoo kasihan kami Cordero ti Diyos amang ikat kadagiti basbasul Inukom item kadakap ti kapyan. Hadtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lobong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karing o may kakanya, nganti may sala nga sa mapaimbag ton tay kararo. Mag-inayat kayo daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo katandukan gaya nga ipakita kita isut panangited na ibiyag na para kadagiti gagayem na aginayat kayo daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo na kayo iti gagayem ko tungpalen nyo tibilin ko saanen nga adipen tiyawag ko kaimpakamok tiyamat kada kayo aginayat kayo daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo saan nga da kayo nang pili kanya no di ket siya tinang pili kada kayo tinutukan kayo nagbungay tiyado ket manayon kuma ibungayo aginayat kayo daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo ikatan mo kanaya nga ipakita ti tao
ited na tibiyag na para kadagiti kagayem nga agi inayat kayo ito'y tibilin ko kas panagayat ko kada kayo na kayo iti gagayem ko napungpalen nyo tibilin ko saanin nga atipen tiyawag ko taimpa kamok tiyamat kada kayo agi inayat kayo ito'y tibilin ko kas panagayat ko kada kayo. Kumararag tayo. Manakabalin katagnanayon a Diyos, babaen ti panagungar ni Kristo, insublim kada kami ti panakairanod mi iti agnanayon abiyag. Paadwem kad ti ibunga kada kami ti sakramento ti papatay ken panagungar ni Kristo. Ket ponwem dagiti puso mi iti kinamaingel, nga ited daytoy makaisalakan at araon. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, isa magipagbiag ken magipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Kakabsat daytoy nga week, dagiti papadi ti Bikariyato, mapang kami ijay Japan, laman. Kamkaritan ni Inoue ti Boksay. Agpaya kasla pasyar ken pilgrimage di papanami Apo, sumangpet kam tulaan ti Biyernes, ti Malem, na nakalukat lata ti opisina Apo, no adda dagiti masapul tayo, mabalin lata ti umay, no adda emergency Apo, mabalin dagiti papadi ti sabali a Bikariyato. Tahan kam nga mapan amin na kami laan diti Bikariyato. Kiti unos ti innam nga taon tatakam lang nga rumwar. Iti daduma ka mapanda. Baring no ikararagan da kami, baring makasubli kami pa niya. Amok nga ti kararag yung daduma ka haanan. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.